Gutamba, kujana abakobwa kubaka, tukababyinira, tukabaterera imbyino. Byaba biryoshe rwose. Ibyo twarabikora. Mwatamba gute none kera? Twatamba ngo nari ngukumbuye mwiriwe, mwiriwe, nari ngukumbuye mwiriwe neza, nari ngukumbuye mwiriwe cyane, nari ngukumbuye. Ah, murakoze cyane. Niko twabiriri Yego. twabaririmbira. Muherekeje abageni. Karibu cyane nyoko. Yego. Turabashimiye ko mwemeye kuduha kano kanya ngo tuganire. Yego, mwotwidondora, mutubwira akazina kanyu. Yewe nitwa Harerimana Romayena. Yego, mwavukiye mu ntara iyihe, mufise imyaka ingahe? 94. Muraburiye igihe mwe none mwavukaga ga nyokuru hatwara nde, hari ku ntwaro y'abandi? Mbari bakaza ibindi. Nuwa hatwara uwakuwe na ntuze na Buyoya nyene. Yego. Mwe none ko kera vyari bigoye ko abigeme baja ku mashure, mwe muba mwarize amashure? Narayize nyene. Twavuga twaragiye n'akatikisimu bakaduha naho twaba tugiye duhisha imyaka mike mike bakatutuma tukakavuga. Yego. Barire rero mvuge dukeyi twumve. Ducishirize ko ku katikisimu twumvirize abazungu babigishije. Abazungu. Uwakuremya kugira umuntu ninde? Mungu niwe yandemye, niwe yangize umuntu. Mungu ninde? Mungu ni ubwenge nyabwo, niwe rurema, niwe rugaba. Mungu aba hehe? Mungu aba mw'ijuru no kw'isi na hose ntatari. Mungu uko aba hose ntitumubona ni kuki? Mungu ntitumubona kuko ari ubwenge nyabwo, ari ya Mana nzima amaso y'abantu atari buhambye. Mungu harahatangura harahazova? Oya, Mungu ntahatangura ntahazova, ni uwamaho nyene. Mungu yabanje kurema iki? Mungu yabanje kurema abamarayika. Abamarayika n'abaki? Abamarayika n'imitima y'ubwenge itaboneka. Abamarayika bose bakaba beza. Ubwa mbere Mungu yaremye abamarayika bose beza, hanyuma bamwe muri bo baragarariza Mungu. Mungu nawe aca arabata mu muriro udahera, umuriro. Bravo cane vraiment, muracibuka utuntu twinshi twa kera. None amashure mwize yaga Mukama canke mwize amashure? Amukama niko ni amashuri je nagiyemo. Niyo mwize? Yego. None ko kera biga ikiratini n'utundi, mwe namwe muba mwarize uturirimbo tw'ikiratini n'utundi nk'utwo? Uturirimbo tw'ikilatini. Twarabize. Yego. Nuko nyene byahejeje bikaza biradusiga. Aho byahereje twarayize ikilatini, twarayize. Yego. Mwoducishizeko n'akarimbo kamwe k'ikiratini twumvirize nk'abubu. Nk'abo. Mutuzaturire gatoyi ku ka kera. Credo in unam Deus, patrimoni potens, patulam celi visivirium omnium, et visivirium, et ngejeje ngaho. Aca murakoze cane. Asha, muribuka gose ku myaka 94 mucibuka ibintu nk'ivyo, asha muracibuka gose. None mukiri bato muba mwakora akazi akahe? Gukora muhira, kurima canke kuragira inka muhira. Nta bindi, abandi bakarima, hanyuma rero ubundi natwe tukaza turaragira muhira. Mukiri bato aho kera abigeme bari barekuriwe kuragira, vyari vyemewe? Kuko bwari ubukene kubera batari baronse ikiragira. Hama rero jewe nitangiye gukura ngaca bampa inyana nkagenda nkaragira. Hama none nyuku muba muzi yuko hariho umunsi mpuzamakungu wahariwe abantu bakuze, abanyokuru n'abasokuru? Abaki? Hariho umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe abantu abanyokuru. Hamwe n'abasokuru. Hamwe bagirirwa munsi mukuru. Hamwe bagira umunsi Niho mukuru. nyene n'umwaka barawugiriwe. Namwe barawura, mwamaze kuwuhimbaza? Jewe nabyo nari sinamenye iyo babigirira. Yo. Ya, mugabo barawubagiriye abatamakazi bakuze. Navyumvira kuri Radiyo Mariya. Yego. Okay. Murakunda kumviriza akaradiyo rero gose? Yego. Ico cose nzi niho ndagikura. Muri iyi myaka none nyuku mubayeho gute, mukora uduki, murafise utuntu mukora? Sa? Muri iyi myaka mugezemo 94, murafise utuntu mukora, mubayeho gute? Ntacyo dukora, nta na kimwe. Nguma nicaye ngaho nyene, nkaguma hamwe, ntacyo, nta na kimwe mfise kora. Reka nukuri. None utuvuta two kwisiga muca mudukura he ata kintu mufise mukora? Baraturungikira umwana yasigaye ku 93, ahari araheza akibuka, akaheza akaturungikirako. Abana banyu baracabitayeho, barabafasha? Eh. Yego, ni byiza Yego. cane. Muri iyi myaka ne mugeze mu ganyuku, ni ikihe kibanezera gose? Nta na kimwe kitonezera umuntu. Jewe ntacyo numva kimbihira. Ikimbihira ntacyo mbona jewe nobona. Oya, nukuri. Birabanezera byose? Yego cane. Nk'ubu mwebwe mukiri bato, hano umuntu wese arafise kungena aba yigeze kuba akiri muto. Nk'umuntu afise imyaka 94, ni igiki mwibuka mu buto bwanyu mukumbura? Twibuka? Ikintu ukumbura gose. Gutamba, kujana abakobwa kubaka, tukababyinira, tukabaterera imbyino. Vyaba biryoshe gose. Ibyo twarabikora. Mwatamba gute none kera? Yego. Twatamba ngo: "Nari ngukumbuye, mwiriwe, mwiriwe, nari ngukumbuye, mwiriwe neza, nari ngukumbuye, mwiriwe cyane, nari ngukumbuye." Ah, murakoze cyane. Niko twabaririmbira. Muherekeje abageni? Namwe ngira ngo umunsi babaherekeza baratubaririmbiye nkuko nyene? Bararirimba nyene kakaryoha. Urumva kera mukiri bato mwaraherekeza abageni, mukabatambira, mwaraja kuragira. None nk'ubu mubona bitandukaniye hehe n'ubu? Oh, ubu ni ukwirirwa nicaye aho ikarenga. Yego, ntacyo nshoboye mfise nkora ubu. Yego. Uravye ibihe vya kera mukiri bato n'ibihe urwaruka rw'ubu rucamwo rukiri bato, mubona hariho ibintu vyahindutse? Ya, urwaruka. Rw'ubu n'urwa kera. Ubona Nico kimwe. Nico kimwe. Baritonda n'ubundi, bamwe bamwe baritonda nk'uko bibakwiye nyene. Se niko nange ndabibona. Hama nyoko, mwebwe mukiri bato mwaraja kurima, mukaja kuragira inka, gusenya. Yego. Urumva ico gihe abana baba barafasha abavyeyi gose. Twarabafasha cane. Hama ugerageje kuraba urwaruka rw'ubu ugereranije n'igihe canyu, ubona bitwara gute nko mu ndero n'inyifato n'inyambaro, ubona bisa na kera? Oya, hariho bamwe bamwe baza baragurukira abana, bamwe bamwe bakaza baraja kwikinira hamwe n'abandi. Kumbura uwo araba akeneye nawe akaheza akabura ico uwundi ahamagara atuma. Ibyo birahaba, biriho. Umva hari ivyahindutse, inyambaro z'ubu si nk'iza kera. Barambara Abarundi. Ko Barambara, mugabo hariho abantu bashobora kwambara ukuntu kutariko. Nka gute? Nk'umuntu yambara impuzu ikagera ngaha, ntaba yambaye ngo abone ko bikwiye. Aba yambaye atikwije. Yego, n'ukuri. Nko ku gihe canyu ivyo ntivyabaho. Eka data wanje. Mwambara gute kera mukiri inkumi? Barayambara nyene igashika ku kirenge. Ukikwiza. Yego, urumva ubu hariho abana vyagiye birahinduka, batambara nk'uko. Byarahindutse. Bamwe bamwe Nk'inyifato n'imvugo navyone vyoba vyarahindutse? Yego nyene. Ubu byarahindutse, bamwe bamwe mugabo atari bose. Ibihe nyene birahinduka, ni hatari. Ahinduka n'ukuri. Ni nka mwebwe mufise abuzukuru n'abuzukuruza, mubonye abafise imyambaro zitameze neza, ngira n'imvugo muca muza murabahanura. Uramubarira, abikunze akabyumva. Asha, bamuhanura uti: "Raba agahuzu gakwiye ko ntigakwiye." Abishatse agaheza akarondera. Nka mwebwe aho hambere, ni iyihe mico myiza yari kera ubu itakihari, mubona yahebwe kandi yari ikwiye kuguma iriho? Ibyo ntabyo mbona, nabyo nzi. Mwana, imico imwe imwe iracahari basi, iya kera n'ubu iracahari. Yego. Nk'ubu rero mwebwe muri abantu bakuze, nko ku bintu bijanye n'ibintu vyo gufungura, imfungurwa z'ubu muzibona gute mugereranije n'izo mwafungura kera? Dufungura aho tugejeje iby'ubu. Mbere kera ko mbona umuntu yafata imyumbati agakura akashyira mu nkono mu biharage, none ubu turya duke duke nyene twumva umutima ushaka. Nk'abashaka kurya nyene bararondera utundi tuntu bagateka, bakarondera utundi bagerekako, bagaheza bagafungura. Nka mwebwe n'izihe imfungurwa mwakunda gufungura kera? Imyumbati twarateka n'intuze. Amateke ubwo nayo ntimwayafungura? N'amateke. N'ibijumbu kera mwarabifungura? Ibijumbu twabirya buhoro buhoro. Mwakunda gufungura amateke n'imyumbati? Imyumbati. Barakunda kurima imyumbati, tukaza barateka bashirako bakarya. Nuko. Abavyeyi none, nka mwebwe mukuze, abavyeyi b'iki gihe, mugereranije abavyeyi b'iki gihe n'abavyeyi banyu kera, ubona bakirangura ibanga ryo kurera kumwe? Naja bambona hano ngo nguma ngaha, ata nabo ngendera barabage ngo mbone ngene babarira, ngo mbone ukuntu bameze. Ibyo sindabigendera kuko nguma ngaha, singendera. Yego. None abavyeyi banyu mukiri abana, mwabona baba bameze gute? Babarera gute? Barakubwira nyene ugaca icyo akubwiye ntureke kugikora, bagaheza ukama umutima nyene uri kumviriza nyene ngere ko bagutuma ugaca ugenda. Barumva neza, barumva cane. Abana b'ubu none ubona bacumbira abavyeyi babo nka kera? Bamwe bamwe barabanguka, abandi bakagambarara bakavuga kuyerera nk'ahantu. Hama bibi ku bintu bijanye n'iterambere, mwe nk'ubu murafise agatelefone canke akaradiyo mwumviriza ko ayavugwa, amakuru avugwa? Ndagafise. Akaradiyo? Yego, nubwo kariko karahera. Yego, nukuri. Mukunda kumviriza nk'ibiganiro ibihe none? Kimwe gabaye uturirimbo, niyo bariko barasigura insiguro zabo. Ndakumva n'ukuri, nta kindi kimvugisha atariyo undi hose. Mukunda kumviriza iradiyo ino? Radiyo Mariya. Ah, niyo mukunda kumviriza? Yego. Nta gatelefone none mwaba mufise ko hari ababiri? Telefone ntabyo nize kubona. Oya. Ntimuhora muvugana nawe n'abuzukuru bawe ku gatelefone bakagutira? Barayivugiriza bo nyene, bakaza barayumva bo nyene. Jewe ntayo nize gukoresha. Yego. None nyoko, mwe mukiri bato mwahora mwifuza kuzoba iki? Hmm? Mwahora mwifuza kuzoba iki mukuze, mukiri abana? Ibyo babibona bariko barakura, bakabona ingene abandi bagenda, ingene babatwara. Nk'umwana amaze gukura akabibona ingene bamutwara, ukaca ubona rero nawe ko ubona uri umukobwa uti: "Reka na jewe ariko bazogira." Ash. Uko none mwe namwe mwavyifuza, namwe niko vyaciye bigenda? No. No. Yego, ntibyareka. Hama tugaruke ku buzima mubayemo. Umuntu ageze mu myaka nk'iyo gwawe akwiye kwitabwaho gute? Kugira Nk'ubu abuzukuru bawe, abana bawe bakwitaho gute nk'umuntu ageze mu bigero? Banyitaho nyene gutyo nyene. Aho bavuye gutembera ndabaramutsa bakandamutsa. Yego. Niko nukuri nivyo rero. Nk'ubu ukeneye utuma amazi, barakugamburukira. Yego, aramgamburukira kuyampa nukuri. Baraza bakakuraba aho uryamye, ko waraye neza, ko waramutse neza, uduhuzu baratukumesera neza. Baramesera. N'iyo munyotewe mugakena nk'agafanta canke akayeri, barabitunganya. Yego nyene. Ukaronsa araheza akaheza akampa. Nimwe mukunda akanyobwa kahe gabibi? Mukunda kunywa akanyobwa kahe? Akayeri nyene. Niko mwikundira. Nimwe mwatanguye kunywa akayeri ryari nk'ubu? Kera. Kera vyari biriho ibiyeri? Hari inzagwa. Nazone mwarazinwa none? Eh. Ah, inzagwa n'impeke. Eh. Ah, oya, ndumva ni sawa. Yego. Hama nyoku, nk'ugwaruka nka jewe mubona turiko turaganira, mworohanura iki mufatiye kugira ruzoshike ku myaka mugezemo rukimeze neza, rugifise indero n'ubuntu? Tworohanura kwitonda. Kandi harya rero jewe ndabahanura kugira ngo witonde, wumva iziguro y'ijambo ry'Imana. Iyo ufise umwete wo kuza aragenda mu misi agasigurirwa insiguro yo kwisengera, araba umwana akamera neza, akiyumvira neza. Yego, nukuri. Akaba umwana w'indero, w'ishaka. Yego, nukuri, ibyo nibyo nibona mbona nanjye. Na mwebwe nivyo vyabafashije gushika kwino myaka mukimeze neza. Yego. Yego cane, nibyo mbise. Yego, nka mwebwe nk'abantu bakuze bakurira n'abantu batari bake, nakahe kajambo mwobwira bariko baradukurikirana hamwe n'abandi banyokuru n'abasokuru kuri uyu munsi wabahariwe? Aha, abo ni ugusaba Imana yabaremye ikabageza ico gihe yuko yobatwara neza, ikazobahamagara neza mu bukuru bwabo bwacu. Murakoze cyane. Yego, turabashimiye rwose. Yego. Yego.